kettiler. Dostlarını boşaltma, hurmatlı yiğitler, aşkı adamlar çıkma. Şahçıoğlu dostluk komandasında жүрген жана Үкібақ намыс командаларын ашықша жүрген адамдар boşaltma dostlarını. Dastanda takımına jarmaş olgan Orazbayev Joki. Azrene. Endi деген коргону, мынакей азыр Ынтымак командасынын коргонуусу Русланын Дастанды Тайгазандан бир аз алыстатып кетти. Очороп кеткен Дастан кайрадан эле такымында текени сактап. Аракети көрүп аткан Дастан. Жерге түштү. Була мен мыкты коргону, мыкты чабуул болду. Мына өрөктөштөрдүн дагы бир жакшы аракети менен Тайгазанга ыргытууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Убакыт болсо акырындап мына биринчи таймыбыз соңуна чыгып барат. Мына намыс командасынын оюнчусу Атамакулов Султанбек бирок жерде. Akırkı minut hak etti birinci tayımda. Şeyden biri ağlıyor. Götürdü. Vali Bey! Молодец! Kayralecik teke жерде.
Buna öte bir sonun oyuncuyu adam. 38 Bravo! Ceza baba. Krasny gaz! Beş, dört, Ay, üç, iki, ay ya. bir, stop. Bu arada bitti. İyi. İkinci time 1 minuta 45 sekunda cezan var. İkinci bölümde Rıtıma komandası bir oyuncuga kim oyun kalasına çıkan. Sizlerge de buna keyingi salonlarga Marat Baykeger'de $500 turadi. Namaz komandasının hazır salon turgan bolsa var. İki komanda Dönene hatırdır ne? Dönene belki hatırdır. Bilgen Soze. Caman ölmüş gönderiyor. Aktör oldu. Özürlü oluyor. Hasan'a iştigal. Ne kuvvet başkat gene. Yoksa ölmez. O ne kadar şöyle gene öz nasıl bir Bak gibi ki. Aslan takılır adam. Oynadı o da Namus komandasının oyuncusu. Irtımak komandası. Namus! Haydi aşağına. Gölç, Hacıra. Out. Kavasda özü, buna oşun komandalarını jelikle adalet degen jigitlerge bay. Ya demeyin üzerine! Tarqalap çıkıyor. Eki adalet Ya demeyin! Kız katarsa. $500 komandasına Haleki Dastanlı'nın savun sorsan garibacıdan $100 sana gitti. Çekeme. Aleviler Sultan hazır. Çekeme aldı. Hayda. Bakın maç verin. Kaçmaya başladı. Vuruş gerek. Hacıra.
Auttu көздөй сүрөп аракети көрүп алган Ынтымак командасынын коргоочусу. Beş tane kuray vermeyi bak. Favorit менен Дастан кирди. Çamaşma kat kuruluşu gibi. Albatta belki oyuncu. Manday var. Attın var göç. Attın göçünü vurdurursan getirdim. 5. Dastan vurdun. Dastan ne vurdun? Эми Аватар менен фаворит Дастан менен Жана шанс. Жекеле турат. Atını bölüp koymadık işte neyse. At жүрбөй калды да. Ana mulaga чыгыш тараптагы атчан жигиттер алат талдын түбүндөгү. Жаңардагы тез жардам унааларына тоскоолдук кылып аткан ошол жерден кеткилечи урматтуу атчандар ошол жерде ашыкча тургандар. Dastan ne? Милиция кызматкерлери ошол жерде бошотуп бериңиздерчи сурачы. Достук командасы бошотолу ошол жерде. Только нарана неге кеткенден анан. Harmayan mı? Ратбек уулу залды жекеме-жекеде Аватар менен алып такымга басты. Aksapatlara. Кайсыңыз? Азияны. Күнчүгүш тарапта турган атчандар бошотобуз алына жерде. Достук Шахтер командалары жөн эле штрафка илип калбай бошоткула оюн таласын. А старт жакта турасыңар Шахтер. Эртең оюнду кабыл көргүлөчү. Бак жекеме-жекеден алды. Ратбек Ай. Keşirimde olçu bir bek geçip. жазанын көздөй азыр кайсыл команда? Намыс командасынын бир оюнчусу атты одоно салган үчүн жазаны көздөй келди. Бул эме жанагы салымдын ээси Мединов Рустам. Bayağı uyudur şeyde şu atmaya böyle olmaya. Avatar çıkarsa o da tavuktan. Buna beş bayağı oyunu şeyler aldı. Bayağı şu an böyle böyle. Beşinci. Bak yeni oyundu жалгаштырды. Beşinci. Аватар аргымагын ойнотуп аткан Ратбек уулу көзү берүүнү жазды. Эсенұлы Өмүрбек. Эсенұлы Өмүрбек азыр салым салсаңар. Адилет, эки Адилет жана Рахим мырзалардын атынан мына Талас облусунун көпөр федерацияларынын вице-леринин атынан $500 турат. Поляня гирен! Азыр шашылбастан Рокки аргымагын ойнотуп аткан Эсенұлы Өмүрбек такымга басып турат. Чабуулду көздөй жөнөп бара жаткан Ынтымак командасынын оюнчулары 3-4 албетте. Салым салууга мүмкүнчүлүк болобу. Азыр мына бир оюнчуга артынча жүргөн Ынтымак командасы Намыс командасы мына 3 оюнчу менен жүрсө дагы мыкты коргонууну жазып атат. Азыр чабуулчусун жакын жолдошто эмес, азыр такымга жармашып атат. Кайырбек уулу Сыймы. Atenin skey. Geçsinlerden sürdürebilir sana. Ой, мына коргонууну карагыла. Bir tane ara koy! Мыкты коргонууну жазып атат. Намыс командасынын оюнчулары. Бир оюнчуга кем оюн таласына жүргөн үчүн дагы өтө мыкты. Экинчи онбай. Амал издеп айлата. Бакыры таягын көздөй 8 минутта 53 секундада Ынтымак командасы 4-чү салымды атандашынын тайгаданына салды. Ошентип эки Адилет жана Рахимдин 500. Бак эми кайрадан стартка башталды. Жигиттер эми бул жерде жеңилдүү аракетти көрөт. Мезбек мыкты көтөрүп алды дагы тайгазанды көздөй баратат. Бирок мына коргоочулар өз убагында жетип баргандыгын көрдү. Алыпты көздөй чыкты, таштабайбыз Нуржан. Жекеме-жекеге алып келип таштап бер.
Mecekede Putin çıktı. Putin menen hazır. Putin ne? Medvedev. Bu mene Aydarxan Ersultan menen Haydi isimler. çıkılanlardan turат. Avatar menen Noruz çıktı dağı favorit menen Mutaşev Mirbek. Bak ışkırıp benim. Yem al. Al. Batman'da geliyoruz. Görüşürüz. Batman'da Ve Batman'dayla vurduğu için. Can başına bir uçuş geldi. Bak geldi. Al. Avatar menen Oynadık. favorit menen Putin menen Noruz. Namus. Давай namus. Hazır avatar argımağı ortadan erikler bana üstündeki çalan bezinde sonu günün gayla oldu. Biraz atandaşı mutaşı mümkünçülük bir yaptığını görüp adamız. 11. minuta 30 sekunda hatta kaldı. Aldı. Rakbekulu Noruz ikindi de kalıp takıma bazı hazırlıkça mümkünçülük olmaydı. Yeni ana ıngayla oldu ta bastı Noruz. Öyle bir Mirbek Kayla oldu bu balgan jigitlerden beri Mutaşev Mirbek bir şeyraktan karmak Noruzga toskolduk jaratıp atkandыгын көрүp атабыз. Бирок азыр эми Noruz takımga baz alгандан кийин анчалык көп кыйналбастан өнөктөштөрүн издөөдү. Tegerek çiğin içinde 3 minut vakit kaldı. İkinci tayının bitiyordu. Evi çıktı. Hasan. Evi tegerek çiğinden içinden çıkıp Kanday amal kılıp Noruz Ömürbek dizlep tapkan Esen ulu Ömürbek ötközüp aldı. Jet. Takımda basmasına geldi. Ya bu da ne ya? Bozdu derken salonlarda ormanı Esen ulu Ömürbek. Bu da ne ya? Aklına vurdum saldı. Allah'ın üstüne tak. Tez yerden geri kalsın tez yerden. Ya bu da ne ya? Tez yerden. 12. minuta 40. sekunda. Karabaçı. Kanday derken keremet salonda uruldu. Ya aklına vurdum. Tez yerden aytılı odat koy. Gel ayda koy boysun. Görüşürüz. Kalıslar. Tak oyunu uzulan odat. Ekibine vakit kaldı. Namus komandası. Arın Oblusu'nun Köpür Federasyası Yedekçisi Ruslan Murda'nın cevaplıklar bilesinler. Eğer Rıddıma komandasını unutsana uşul yerden 200.000 son sana bir adam. Ama onu baştan oturup koyacak. Geçmeyin. Çak beni. Rıddıma komandasının ikinci kadar sanında oyuncusu. Takminat! Takminat! İşte dalmış öyle.
Tamam. Komandasın 5. 30 sekunda vakit kaldı. Hadi! Arkadaşlar ama 20 sekunda kaldı. takımda. 15 sekunda. Haydi açayım ya. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Vakit bitti. Vakit bitti. 1 sekund geçiyor. 3-5 gol kaldı. 3-5. Bak vakit gitti. Ali Mırtıma komandası hazır salım salsalar. Adıl Mırza'nın adına kalas. Gol koşuydun. Osman. Osman kıyım bana bu lan. Kazarsanlar santaş taşlagan o. Bana sıkışır. Eğer Mırtıma komandasını tutsalar 100.000 soru Ruslan. Federasyonu yetekçisi. Ana önkümak tutsa 100 bin son bayt. Yüreğini atma. Ne öyle adam oldu? Ana gel maalesef diyorum ben. Hayırdan geçti. Жерге işte mırtı götürgen komandanın ile oyun aldığı jiri aldık. Göre almasın. Açıp koydu da. Tege gayradan ele жерine 4 götört oyun ulan oldu. Bular жоғарғы лигада айтпадық, жаңа bir жазыға шықтық, бұл bir салым ережеyi болады. Ошон үчүн ереже бұзбай, қалыстарыбызда қалыстығынан байбай мықты ойын құрып бердіңіздер. Эми бұл эме О, 5-ші жылы тош отқанды қара. дәрежедегі көчкөндөргө барып қалыстырып тұрып келген. Майлап қалды. Теке жерде жатат. Norma! Oğut kaydı abi. Эми кандай амал издейт? Эгер салым салсаңар Адыл Мырзанын атынан 5000 сом бар. Açılıp kaldı. Altıncı salım vatandaşını sayfalarında saldı. Esem altı 4. Adıl Mırza'nın atının 5000 son var. Hayda Toktay. Şöyle attım başını. Bak hazır hurmatlı kökberçiler. Nurlan Can Aydın деген ağalar oturan sizlerin oyunları görüp iki komandanın hazır. Kimisi birinci salım salsa 20.000 son gitti. Nurlan Aydın Mırza'nın adından. Ötümak salavı. Namus salavı verim. 20.000 son. Vay. Birinci salımla bol yetiştirdi. Nurlan Aydın ağalarının 20.000 son gitti. Şurtu salып koydu. Ömürbek. Baraketle. Mıhtı salımlarından da esep 7-4. Jadi lantai ini selesai. Boleh sih.
Aydaçı. Janış. Qayt hemen. Janış Konuşbayev. Haydi bölüp koş onu. Aydaç canım. Namus oynaş gerek. Öte sorun aldı. Vay Çavuş. Namaz komandası çubuk getiriyor diyelim Cankın. Alıp koydu. Bırak saktan okuldan. Out. Avut göze çıktı. Son bir uçurdu tutacak bilerek avut göze çıktı. Çeke. Çekemezsek namusla kıyın da. Dönüp kol demesin o. Çeke. Dastan. Favorit minin kardeşlik direşi. Onu oynadı onu. Bak yemin namaz kapılması hazır salsalar Şamil var yemeğinde $5 getirdiler. Namaz kapılmasına Açılıp kaldı. daha Gaziantep Rıdvan komandası. Rüsbek'e bayram Bey. Çulasın çulasın. Patladı böyle. Bakımda Canbaşımına Toskorluk Cerem Oğuzhan Namaz komandasının oyuncuları. Avuktaş yüreği mi? Rıdvan komandası evi. Beyler Hacı'yla bol. Mıhtı oyuncular beni Türkler'le Rıdvan komandasıдағы özlerinin mıhtılığını görsek hazır. 75 eserinde aldı da Faraja'da. Geçirdi anlaşmalar. Daha yemin. Mayranbek bu yerden kanday amal izleyip görelim. Namaz komandası sağlık Şamil Bay Keger'den $500 var. Geçit. Bayranbek geldi. Rıdvan komandasının oyuncusu. Kaldı. Eser 8-5. 4. minutaga ketdi u vaqt. Esep 8-5. Götürüp hareketini görген Namız komandası. Biroq teke жерде дагы да болсо азырынча көтөрүлө элек жерден Нуржан Экеев аракет. Koyuyor mu? Yine Kuşçubay jarmaşıp algan. Avuttu gözden çıktı. 9. minut ayaktap 10. minutga vaqt ketdi. Esen sandari 8-5. Ынтымақ komandасы aldı da. Bu da bir çeçici 3. tay. Namız komandası Şamil Baykeger'den $500 turan. Daha yemin. Karttan şarkım aldı. Yana şurada ile Er Sultan menen Dökü. 25 yaşına gidiyor mu da? Bak kardeş meni götürdü Er Sultan. Dökü jarmaşıp aldı bir şiraktan hazır. Iki şiraktı birdeyi karma olgan Dökü. Vakti zor etme. Beş minut
vakit kaldı. 10. minuta bitip 11. minutaga vakit ketdi. Çağlaylardan o Ersultan Ünlüman komandasının jengili. Kaptan menен jengilisi bara жатқан Ersultan Taygasanga keldi. Keldi sal. Esep 9-5. Katı yazılıp aldı. Tak жақсы элеби? Vaqt sozat, vaqt sozat. Келмек көтерді. Құшшой. Taşlamay. Bak, hurmattуу кермандар, эми бага көңүл буруп коюңуздар. Талас элинин атынан. Мына жерде оюн таласында мыкты оюн көргөзүп жаткан Русланов Дастанга Талас элинин атынан Билим Майнаев агасынан умурага жолдомо. Мынакей Кудай буйрса, ынтымак командасын толугу менен умурага алып барып келем деп айткан сөзүн билебиз. Жана ошондой эле бүгүн оюн таласында өтө мыкты оюн көргөзүп аткан Дастан Руслановго Талас элинин атынан деп туруп Майнаев Билим мырза умурага жолдомо кетти. Дастан мыкты жигит. Бул эми Билим мырзанын дагы билесиңер, жер-жерге бөлбөй ар бир оюнчунун, ар бир адамдын кадырын билип сыйлап жүргөн Кыргыздын бул чакаса бул экенин билебиз. Эми мындай жигиттер Кыргызды ар дайым алдыга сүрөп, келечекте Билим мырзадай уулдар көп болсун деп көрмандар жакшы бир бата берип алакан чакырыңыздар Билим мырзага. Эмне ушинтип силерди алакан чаптырып, мактап туруп, мен да бир умурага жолдомо ала болсам, Тамаша. 12 минут аяктап 13 минутка убакыт кетти. Esep sandары 9-5. Эми бул эме сөз айтылып кетти. Мага умурага жолдомо деп Билим мырза айтып аткан учурда ошо Талас облусунун Көкбөр федерация президенти Абдыкапаров Ерлан мырза ушул жерде отурган мага бир жолдомо ыйгарып атат, урматтуу көрмандар. Бұл умраға да жолдомо алып отыр. 13 минут аяқтап 14 минутқа уақыт кетті. Есеп сандары 9-5. 9-5. Ынтымақ командасы алдыда. Ошентип мына оюнга назарыңыздарды буруңуздар, урматтуу көрөрмандар. 1,5 мүнөт убакыт калды. Азыр эми урматтуу көрөрмандар оюн бүтөт. Артыңарды тазалай кетпе, силерден бир сураныч. Akırda gitti. Çekildi. Namus komandası. Buna akırkı minut жүрүп аткан учурда Sport Meykinlik magazini Токтомуш мырзанын атынан командаға форма мынакей. Атайын Namus командасына деген. 30 секунд қалды ойынды бүтөрүп. Ana ertekliğe biletli alımında unutmazlar urmatlı görmanlar 20 sekunda vakit kaldı. Mısır dala gitti özgürlüğüne hoş 15 sekunda kaldı. Ertek sağda etti. Oldukça savundu. Rıspeka Bayram'da 3, 2, 1 stop. 15 sevinде. Ынтымақ командасы жеңишке жетти. Финалда достук командасы менен мыкты оюнду Кудай буйрса жакын көргөндө